Oke teman-teman, jadi ini taman yang kemarin sore saya reviewkan ya. Ini tampak malam seperti ini ya teman-teman, bisa kalian lihat sendiri. Sepi, hening. Sebentar, kayaknya di sini ada orang teman-teman. Oh ya, ada orang ya, itu orang teman-teman, bukan lewat. Tuh ada orang. Sebentar, kita nggak usah itu dekatin dia, kita jalan-jalan aja ya. Nih kesini. Nih. Ini tampak depan seperti ini kalau malam teman-teman, bisa kalian lihat ya. Tuh. Bagus teman-teman. Tuh, bagus sekali ya. Kayak gerbang menuju cinta yang sejati. Oke, mungkin itu aja ya teman-teman. Ada siapa itu? Ayo kita deketin. Ya. Oke, sekali lagi saya nggak sendiri, saya bersama teman-teman saya. Nih. Oh, kita kemana lagi teman-teman? Kita istirahat dulu di sini. Gimana auranya negatif enggak? Kalau aura negatif ini memang sangat ya. Jadi dari sini kita bisa melihat orang-orang yang agak negatif. Kalau WW itu memang ada, Mas? Kalau WW di sini memang sedikit ada, kadang mereka kalau lebaran, habis lebaran itu memang kadang mudik. Oh, agak harus ternyata dengan sebentar. Oh, dia baru itu ritual. Oh, ya kita tunggu aja teman-teman. Ini kita medium sih? Media. Oh ya. Jadi ini udah terlatih media, jadi kita bisa menekannya. Sebentar, belum saya belum saya masukin. Oh. Ini memang agak keluar dari RSC. Oh ya. Oh ya teman-teman, ini kalau malam memang agak error teman-teman saya. Oke, kita lanjut aja. Kita itu lanjut. Kita tak jalan ke sana nggak apa ya? Oh, ada anjing. Ini rambutan teman-teman. Oke ya, kita jalan-jalan ke sini teman-teman. Ini bisa kalian lihat ya. Tuh. Nggak tahu itu buat apa ya, saya juga kurang paham ya teman-teman. Jadi nggak bisa jelasin ya. Oke, jadi tampak malam seperti ini teman-teman. Ini ada kanji-kanjinya nih. Baik, kalian bisa baca nggak ya? Ini teman-teman. Tuh. Nih, oke, langsung kita kembali aja. Masih di sana teman saya ya, teman-teman. Tuh, bagus sekali teman-teman. Sekarang lagi kalau malam. Tuh ya, mantap ya, mantap sekali. Oke, kita itu kembali ke sana aja. Itu cari teman kita. Ini toiletnya yang kemarin. Kalau malam seperti ini nggak tahu di dalamnya halur atau enggak, saya juga nggak tahu teman-teman. Oke, langsung aja lanjut. Teman, saya mau naik ya, kita explore lagi teman-teman. Oke, kita explore lagi teman-teman. Oke, ada apa aja ya di atas ya, saya juga penasaran sekali lagi, teman-teman. Oh, dia naik teman-teman. Teman saya udah naik ternyata di sana, nggak kelihatan ya. Oke, kita naik aja teman-teman. Siapa tahu itu ya dapat yang siapa tuh? Oh. Oke, lanjut loncengnya kemarin. Nih loncengnya kemarin teman-teman. Tuh. Nih taman atas seperti ini ya. Nih bisa kalian lihat ya. Tuh bagus. Maaf ya teman-teman, kurang terang gambarnya. Saya cuma pakai senter ya. Suara aneh ya. Kalian bisa dengar nggak toh? Sebentar teman. Itu kita mau dekatin berarti nggak? Telusuri suara tadi, apakah itu di atas kamera, di atas itu tuh ada apa? Cemorong apa? Oh ya, ini masih berdebat teman-teman, kita masih cari pisan. 5 terasan. Enggak usah. Kita harus dulu ya, mari kita ke sana. Lewat pinggir aja Pak Hasan. Iya. Lewat pinggir aja nanti. Lewat tengah aja enggak apa-apa. Enggak apa? Dia baru itu. Gimana enggak apa ya? Enggak apa-apa. Yuk. Kita lanjut. Oh, ada anjing. Ini ada orang skateboard juga. Tuh. Malam-malam main skateboard. Nih ya teman-teman, bisa kalian dengar? Itu loh. Sebentar San. Ngadok kan? Kamu mau megang kamera nggak Duh? Oke teman-teman, saya tak itu ya, nemenin si Isan biar kameranya dipegang si Madu. Merah deh. Kayaknya itu rekam loh itu. Aku tangkap ngomongnya sekalian. Oke teman-teman. Baik teman-teman, ini yang malam-malam masih ada yang main.
Oke. Bentar. Bisa denger? Tuh apa ya? Oh, sini sana Bang. Ini ternyata sumber suaranya itu dari sini. Tapi karena ini kaji, tuh. Enggak. Tapi motivasinya bunyikan malam-malam ini apa? Kalian denger kan? Nggak tahu ini itu doa atau pemujaan ya. Kalian bisa dengar? Nih, Apakah kalian lihat Gondora? ya sweeper. Apakah kalian lihat sweeper? Ada di mana sweeper? Apakah yang dengar suara ini? Apakah dengar? Tonton ini ya sekali lagi. Kalian pasti penasaran ya, saya juga penasaran. Ini namanya saya nggak tahu ya teman. Jadi kamu tuh jangan keluar dulu. Ini kita nggak tahu ini doa pemujaan atau apa ini dulu? Enggak tahu. Itu aja teman-teman video kali ini karena ini udah malam ya. Orang Jepang juga, tapi masih ada orang Jepang ya teman. Ini itu aja untuk hari ini agak misteri ya. Oke, tulisan ini misteri teman. Saya nggak mau ngulangi lagi kayaknya, tapi nggak tahu juga sih. Pokoknya makasih sudah nonton video sampai habis. Saya juga cantingan bersama teman-teman saya. Mengucapkan terima kasih sudah nonton video sampai habis. Saya tak itu teman tak joget dulu. Oke, udah tuh. Saya mau pulang. Ini